Yan ang mga katyang, sumuli natin, no? Oh, dalawa na yan. Na. Oh, yes, master. Tatlo. Tatlo na. Ang bibi hamor. Dua. Apat. Bangka namin, no? Natanggal. Lima. Lima. Step. Anim. Nubos namin yung mga anak doon. Mga anak. Last na yata yan, oh. Last na. Yan. Ito. Oh. Okay. Wala na. Ito. 8. Yung atang pang 8, oh. Oh. Grabe. Yun yung hamor yung ano natin. Shout out. Yung master, oh. Punta namin gato. Punta namin doon, oh. Malon-alon. Oh. Yung lugar. Uwi na. Uli namin. Cheese na. Master. Ugas ng ano. Speedboat namin.